fārerei paʻi i te mau feiā, te reira pū ʻohipa, te reira pū ʻohipa. Mātāmua, nā roto nō te niuniu. ʻAita ʻite ʻoe i terā i ʻō mai. E tupu rā mai te faʻanahoraʻa, ʻite roa, ʻite mata roa atu ʻoe te taʻata tā ʻoe e paraparau noa hoʻi, mau matahiti mai i ʻō nei. Terā mai, nā te ʻoire nō Pīraʻe Fāriʻi te fārereiraʻa a te mau rave ʻohipa o te mau ʻoire nō te fenua nei, nā roto i te tūʻaro māʻohi i te mau rave ʻohipa atoʻa o te Tuamotu Maʻareva, tei ʻāmui atoʻa mai i teie matahiti nei. Haere atoʻa tātou i te fenua Raʻiātea, ʻua faʻahanahanahia teie mahana ārairaʻa i te mau huru hāmani ʻino i te vahine, taʻahiraʻa o tei faʻatupuhia i teie tāʻatiraʻa Vahine ʻOra mā, 200 taʻata tei taʻahi i roto ia Uturoa. Hiʻo atoʻa mai tātou i te pā o te faufaʻa tumu i ʻĀrue, i roto i te faʻahanahanaraʻa o Matariʻi, ʻia haʻamauhia i roto i te ʻāua o te fare ʻoire iho, teie tahua teʻaraʻa, tōna parau, tā tātou e hiʻo mai i teie pō. Terā mai, nā poro e haʻafāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana maʻa nei, 23 nō teie ʻāvaʻe nō Novema. ʻIritiraʻa i tā tātou mau parau riʻi ʻāpī 800 rahiraʻa mau rave ʻohipa, mai roto mai te mau ʻoire o te fenua nei, tei ruru i teie matahiti nei i roto i te ʻoire nō Pīraʻe i te tahua tinihau, rururaʻa, fārereiraʻa nā roto i te tūʻaro, fārereiraʻa hopeʻa nā rātou i te matahiti 2019 ra, i teie matahiti nei, ʻua ō atoʻa mai te mau rave ʻohipa o te Tuamotu Maʻareva, haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai i teie pae poʻipoʻi nei, Sam Teinaʻore. Te ʻUpaʻupa Band, te tūʻaro māʻohi i te hoeraʻa vaʻa, te taoraraʻa pōro, te CrossFit, te tuʻeraʻa pōpō e te paeraʻa pōpō i niʻa i te one. Nō teie mahana, tei ʻō nei te mau rave ʻohipa a te mau ʻoire nō teie fārereiraʻa. Nō teie mahana, nā Pīraʻe e fāriʻi mai mau ʻoire atoʻa. ʻĀ rā, māuruuru maitaʻi te fārereiraʻa e tāʻatiraʻa nāna e rautī ra i te tuhaʻa. Māuruuru maitaʻi. Hope te au, te fārereiraʻa. E nō te tāmarū atoʻa hoʻi ra te mau ʻohipa e tupu ra i roto i te mau ʻoire atoʻa. 11 rahiraʻa ʻoire, e te 12, Tuamotu Maʻareva ia. E ora tātou i te oraraʻa hōʻē, te mau ʻoire atoʻa. Nō reira parauhia ai e commune, hōʻē. Te reira uiuiraʻa tā ʻoe, ʻoia e mea ʻohi, nō Tuamotu tātou e haere mai te mau fare. Terā rā, tē vai ra paʻi te mau pū atoʻa a te Tuamotu i ʻō nei, i Tahiti nei. Manaʻo nei au nō te faʻanaho maitaʻi, manaʻo e tupu maitaʻi. Teie nei rā tē vai ra hoʻi te mau tiʻa atoʻa tō mātou i Tuamotu, i te fānaʻo ra. I te ʻore, e taʻa ʻore, e manaʻo e rapa taʻa ʻore, i te ʻore. Mai iāʻu i tae mai, i tae mai potoro taeraʻa mai. Ei, tē faʻahitihia mai nei nā tōʻu paʻaro ʻohipa, te mea teie, tē vai nei te faʻanahoraʻa. ʻUa ʻāpiti atoʻa mai rā te mau pū ʻohipa e rohi nei e te mau ʻoire. Fenua mā, te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire, pū e faʻaineine nei te mau rave ʻohipa a te mau ʻoire. Arataʻihia teie fārereiraʻa e te tāʻatiraʻa, Nanatiraʻa Ihi. ʻIa vai hōʻē roa mātou poro te taime, e mea ʻāmui vai, e ʻere mea rave noa mai terā, e tē vai ra te fārereiraʻa te reira ʻoire, e tāpapa atu mātou te reira ʻoire, e paraparau, faʻanaho maitaʻi, e a muri mai, e matara nō te ʻohipa. ʻĀrue i te matahiti maʻiri, Pīraʻe i teie mahana, i faʻaʻā te mau rave ʻohipa i teie matahiti i muri nei. Terā mai, vaiiho tātou i te oraraʻa o te mau ʻoire, haere tātou i Raʻiātea, ʻua faʻatupu te tāʻatiraʻa Vahine ʻOra Mai teie pae poʻipoʻi nei tāna taʻahiraʻa, nā roto ia i te ʻoire nō Uturoa. Taʻahiraʻa piʻihia ʻAita, te auraʻa, ʻaita faʻahou te mau huru hāmani ʻino i niʻa i te taʻata, te vahine, te mono Peretiteni Garneau atoʻa tei ʻāmui atoʻa atu i roto i teie nei faʻanahoraʻa i teie pae poʻipoʻi nei, rotopū ia rātou tō tātou pāpaʻi veʻa, Jessica Doucet. Piri i te 200 mau taʻata tei ʻāmui mai i roto i teie taʻahiraʻa nō te pātoʻi i te mau hāmani ʻinoraʻa rau, taʻahiraʻa i niʻa i te roaraʻa e 2 kirometera e te ʻāfa, mai te tamariʻi tae atu i te taʻata paʻari, ʻua riro te hāmani ʻinoraʻa ei ʻohipa nō te taʻatoʻaraʻa. ʻUa haʻamata ʻēna vau mai te mahana mātāmua nō Novema, nō te fāfāraʻa pauroa te mau taʻata ānei, te mau ʻutuāfare, fāfā atoʻa te mau hui faʻaroʻo, te mau tāvana, nō te parauraʻa ē teie mahana, ʻa toro tō tātou rima, nō te faʻahau e nō te faʻatupu te here roto tō tātou fenua. I te 14 ra nō Tiurai 2023, ʻua faʻaruʻe mai hōʻē metua vahine i Tūmaraʻa, e i teie mahana, eʻita te parau o Carlota tei taparahi pohehia i tāna tāne i moʻehia, Nā tōna parau i tūraʻi i te haʻamauraʻa i te tāʻatiraʻa vahine ʻōrama nō Raromataʻi. Quand une famille, quand une femme ne va pas bien. E ʻitehia hoʻi i roto i te hōʻē ʻutuāfare ʻia māuiui te metua vahine, te taʻatoʻaraʻa o te māuiui. Hōʻē atoʻa i niʻa i te hoeraʻa vaʻa, ʻia ʻore te taʻatoʻaraʻa o te feiā e tāhōʻē, eʻita te ʻohipa e haere. Te hāmani-ʻino-raʻa i te vahine, te tama, te fifi ʻutuāfare, ʻaita atu te tītauraʻa ʻia hōʻē. I au i te mau nūmera i noaʻahia mai e te pūʻāreiraʻa i te mau hāmani-ʻino-raʻa i te fenua nei, 1500 mau vahine i faʻaruru i teie mau raveraʻa i te matahiti hōʻē, tae roa mai i te matahiti 2020 ra. ʻUa mātau mātou i te feiā o tei topa i roto i teie fifi, nō reira mātou i haere mai ai e turu. E au ia tātou ʻia ʻāparau, ʻia faʻaʻite tupu na te ʻohipa iho mai ia tātou, ʻaore rā mua noa mai ia tātou, il faut tātou e paraparau, il faut te ʻohipa e au ia tātou ʻia parau. E faʻaʻohipahia te faufaʻa e noaʻa mai nā roto i te faʻanahoraʻa nō te ʻaufau i te niuniu paraparau tāmoni ʻore, e te nohoraʻa e fāriʻi nei i te mau vahine hāmani-ʻino-hia. I te matahiti i topa aʻe nei, ono tei fāriʻihia, hōʻē vahine e tāna nau toru tamariʻi tei noho nei i teie mahana. Tē rave iho tātou i te fenua Raʻiātea, hoʻi mai tātou i Tahiti nei i roto i te faʻahanahanaraʻa ʻia mataara i roto i te ʻāua o te fare ʻoire nō ʻĀrue, ʻua ʻāvarehia te tahua teʻaraʻa e te metua paripari, ʻoia atoʻa te mono tāvana hoʻi ʻo Jacky Brillant. ʻĀvareraʻa ʻo tei ʻāvarehia ra i roto i te tahi pūpūraʻa i te ō, te mau hīmene tumu, te paripari fenua hoʻi e te mau ʻōrero, hei manumanu tahi, Désiré Teivao. Nā te taʻinoa o te vivo i haʻapāpū e tē iritihia ra teie ʻūputa tomoraʻa, tei faʻataʻahia nō teie tahua teʻaraʻa tei parau-atoʻa-hia, tiʻaraʻa fana. E ʻāvariraʻa hoʻi teie ʻo tei ravehia nā roto i te hōʻē pūpūraʻa ō, e te reira nō te faʻaʻite ē ʻua tiʻa ʻo Matariʻi i niʻa. I roto i teie ʻōroʻa, e nahoʻa rahi ʻo tei tāpapa i teie nei vauvau, e hau roa atu ʻua tiʻa atoʻa mai tō Haururu. ʻEiaha tātou e haʻapau i tō tātou manaʻo i te tiʻaturiraʻa Matariʻi ra, terā noa ia fetiʻa rauʻa e tiʻa mai. E ʻere te reira. E tāpaʻo noa te reira nō te faʻaararaʻa ia tātou ē, e tahua teʻaraʻa e fare nā nuʻu. ʻIa teʻa ʻoe i tō ʻoe fare, tōna auraʻa ra tē faʻatoro ra ʻoe i te ʻaho nō te amo i te tāhūhū o tō ʻoe fare. Tōna auraʻa ra, terā taʻo teʻa, e vai ra ʻōna i roto i te oraraʻa, e te ʻīraʻa o te taʻo a te māʻohi. Te auraʻa ra, ʻua hinaʻaro mātou i roto i te faʻatereraʻa ʻoire i teie mahana, terā tahua teʻaraʻa e vai ra i te vāhi te reira te fare pureraʻa tātorita i teie mahana. E faʻahoʻi faʻahou mai ana, ʻeiaha i terā vāhi, nō te mea ʻere nō te ʻoire te reira tuhaʻa fenua, nō teie rā i ʻō nei, nō tātou ia. Tā ʻoe e ʻite ra, ʻua faʻahoʻihia mai te tahua teʻaraʻa i ō tātou, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa e ʻite, e tahua teʻaraʻa tā tātou. Te vāhi faʻahiahia, tē tāmau noa nei ā te ʻoire nō ʻĀrue i tāna ʻōroʻa Matariʻi i niʻa, fārereiraʻa ʻo tāna e rave ra nō te huiraʻatira, e nō te haʻamaitaʻi atoʻa i te papa i raro, ʻoia te fenua nō teie puʻe tauʻa ʻuhune e fā mai nei. I teie rā matahiti, ʻua tiʻa te tahua teʻaraʻa a tō ʻĀrue. Terā mai, nō te Matariʻi ʻĀrue, i roto atoʻa i te tuhaʻa o te Matariʻi tūmāraʻa i te tahua Mahuta, teie atoʻa ia faʻaʻiteʻiteraʻa i te mau faʻanahoraʻa o tē faʻaineinehia mai i teie nei tōmite rauti, parau ānei o te rimaʻī, te peho atoʻa nō te haʻuneraʻa, e nā reira hoʻi te matuturaʻa manaʻo. ʻUa au atoʻa mai ra te parau te rāhui, te ʻohipa tatau i roto i teie faʻanahoraʻa i teie matahiti nei, haʻapāpūraʻa huru atu Roni Mufat. Te hei ʻarapoʻa, te tīfaifai, te hei upoʻo, te pānia e rau atu ā, ʻua ruperupe maitaʻi te mau piha faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa a te feiā rimaʻī, tāpaʻo faʻaʻite atoʻa te haʻuneraʻa i roto i teie ʻāmaʻa ʻohipa. ʻUa ʻāmui atoʻa mai vetahi mau māmā ʻaravihi i te pae o te haʻuneraʻa, ʻua tiʻa atoʻa mai te tōmite rāhui nō Tavetoʻa, nō te poroʻi i te huiraʻatira ē, eʻita tō tātou ananahi e ʻahunehia, mai te peu eʻita atoʻa e hiʻo i te pae o te pārururaʻa. Te haʻamataraʻa, mea riaria roa nā te nūnaʻa e faʻaroʻo ia te ʻohipa rāhui. ʻUa manaʻo e rātou ē, tē nehenehe e ʻamu au te iʻa, ē tē nehenehe e taʻa iʻa vāhau. ʻAita, ʻere roa atu e terā tō tātou rāhui o teie tau. Mea, tōna ra faufaʻa, 10. E māramarama ana te huiraʻatira, e haere tātou nei te ʻahuneraʻa nō te tau ātea. Te reira e te faufaʻa rahi. Hōʻē ā poroʻiraʻa i te pae o te tatau, ʻua riro atoʻa teie tōroʻa ei faʻahaʻamanaʻoraʻa i te mau haʻavīraʻa i tupu nei i terā ra anotau. E ʻaita atu e ʻā, ʻoia hoʻi te faʻaturaraʻa te mea i vaiihohia mai e te mau tupuna, e maoti teie mau ʻaitauiraʻa faufaʻa roa, ʻua māramarama te mau rātere i niʻa i te ʻaʻanoraʻa o teie ʻohipa ʻaravihi i roto i te ao o Matariʻi Niʻa. Tē tae ra tātou i roto i te tauiraʻa o te tau, tē haere ra e tātou i roto i te tau o te ʻahuneraʻa. E mea ʻua vitiviti atoʻa ra i te mau rāveʻa nō te haʻapiʻi i te tatau. E teie nei te parau nō tātou. Nō reira ʻua haere mai i ʻō nei, haere mai tino roa mai i ʻō nei te faʻanahoraʻa. Nō te pārururaʻa teie taʻere tā tō tātou mau tupuna i iho mai nō tātou. E ʻeiaha mōrohi. ʻUa riro teie ʻōroʻa ei piʻiraʻa nō te ao atoʻa nei, maoti rā, ʻia hiʻopoʻa faʻahou ai tō tātou tiʻaraʻa i niʻa i te parau o te ʻauhuneraʻa. Terā mai, e mai tū maraʻa i Huahine atoʻa tō tātou nei papaʻi veʻa ʻo Roni Mufa, tei reira, ʻua tāviri mai ʻoia nō tātou i teie pū taiʻoraʻa puta ʻāpī i te fare ʻoire i Honofare, piri i te 20 matahiti tō te tāʻatiraʻa Manava Tupu nō Huahine, tūtavaraʻa ʻia tupu, e ʻia manuia teie nei ʻōpuaraʻa, maoti atoʻa rā te tauturu a te fare ʻoire nō Huahine, e te hau farāni, terā mai. 18 matahiti te tūtava-noa-raʻa teie mahana ʻaita atu e ʻoaʻoa nō te tāʻatiraʻa Manava Tupu nō Huahine, inaha, ʻua tae tāna ʻōpuaraʻa i te hopeʻa, ʻoia hoʻi te haʻamauraʻa i te hōʻē pū taiʻoraʻa i Huahine, ʻo ʻIni Manava, vāhi faʻataʻahia nā te mau tamariʻi e tae noa atu i te feiā paʻari, te hiaʻai rahi a te tāʻatiraʻa, ʻia faʻaea atoʻa i te parauhia ē, ʻaita te māʻohi e taiʻo nei. ʻIa ʻore, ʻia ʻore roa, e ʻore, ʻore roa teie parau tā tātou faʻaroʻo noa nei, e tā tātou atoʻa parau nei, ʻaita te taʻata māʻohi taiʻo nei. Parau haʻavare terā. Nō te aha tātou ʻaita e taiʻo nei? Nō te mea ʻaita tā tātou e puta. ʻŌ nei i Huahine nei, ʻaita fare hoʻoraʻa puta, e ʻaita pū taiʻoraʻa puta. Nā hea paʻi ia tā tātou mau taʻata nehenehe ai e taiʻo? Maoti te tauturu a te hau farāni, te hau fenua e te ʻoire nō Huahine, e rave rahi tauihaʻa i oti mai i te hāmanihia, te ʻairaʻa māʻa, te pārahiraʻa, te vairaʻa puta i ʻō nei, ʻaita atoʻa e puta tahito, e mau mea ʻāpī anaʻe, ʻia ʻanaʻanatae atoʻa mai te feiā taiʻo puta. ʻUa rau te huru te puta, ʻaita ʻo tā nā feiā parau nei, nā tō tā tātou reo, roman, documentaire, bande dessinée, manga, poésie, théâtre, ʻua rau te huru. E mau puta ʻāpī anaʻe, ʻaita mau puta ʻino riʻi, ʻaore rā tahito, mau puta ʻāpī anaʻe. ʻUa haʻamauhia teie pū taiʻoraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa Marara, ʻoaʻoaraʻa nō te mau piahi, ʻia hope anaʻe tā rātou haʻapiʻiraʻa, ʻo taʻa noa i roto i teie pū nō te taiʻo, ʻaore rā nō te faʻaroʻo i te mau faʻatiʻaraʻa ʻāʻamu a Chantal Spitz, taʻata tuiroʻo atoʻa i roto i te parau o te naʻinaʻiraʻa puta. Terā, hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, haere tātou i te ʻāua tiare nō Paʻofaʻa i teie mahana o te heivaraʻa o te mau haʻuti nō te fenua nei, mai nanahi nei, teie atoʻa mahana te hoperaʻa, mau haʻutiraʻa mai roto mai hoʻi e te mau tamariʻi, e tō rātou mau ʻutuāfare, e i roto i te hiʻoraʻa ʻāmui ʻite mai tātou, te manuiaraʻa o teie tāpura ʻohipa haʻapāpūraʻa huru atu, he manumanu tahi ʻo Thomas Chabrol. Hora 8 tiʻa te ʻiritiraʻahia te mau fare ʻie ʻo tei faʻataʻahia nō teie mau haʻuti. ʻUa rau te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa i tuʻuhia i mua i te aro o te huiraʻatira. Te rahiraʻa e mau tamariʻi i raro mai i te faito 5 matahiti e 7 matahiti. ʻUa tiʻa atoʻa mai te mau metua nō te arataʻiraʻa i tā rātou nei mau tamariʻi. C'est un moment, déjà un moment souvent, un moment. E taime tano teie nō te hōʻē ʻutuāfare, tāmarū i te feruriraʻa, faʻahaʻuti i te tamariʻi, mea au roa nā mātou i teie mau ʻohipa e ʻia au manaʻo, mea haʻuti e te metua i te mau tamariʻi. E, mea maitaʻi roa i te mau haʻuti, e. ʻO mea haʻaʻe nā nei fare, e ia tei mua i te telefona, e niuniu pōparau. E, teie tā mātou haere mai teie mahana, haere mai hiʻohiʻo, haʻuti, e. I roto i teie heivaraʻa mātāmua, ʻua faʻahoʻihia mai vetahi mau haʻuti, ʻo tā tō tātou mau metua i rave na. ʻOia maoti teie haʻuti Perefānuʻu. E ʻita e ʻore i tō ʻoutou vai ʻāpīraʻa teie tā ʻoutou haʻuti. Haʻamanaʻo noa na tātou i te pae porōmu, hau ʻa paʻu mai i niʻa i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, e ravehia teie haʻuti. I tō tātou tau, ʻaita paʻi tā tātou teie mau mauhaʻa o teie tau. Teie ia tā tātou haʻuti, tā Pāpāʻu mā i vaiiho mai nā tātou. Tōna faʻanahoraʻa, tē vai ra te mau ʻōfaʻi ʻereʻere, te mau ʻōfaʻi ʻuoʻuo. E nuʻu ʻoe i mua, e ʻamu ʻoe te ʻōfaʻi a tītahi, ʻia pau roa tāna mau ʻōfaʻi. Te tautoʻoraʻa a te tōmite faʻanaho ʻo te faʻatupu faʻahauraʻa ia i teie fārereiraʻa i teie matahiti i muri nei. ʻIa fānaʻo teie mau tamariʻi i te hōʻē noa aʻe taime nō te faʻaʻanaʻanatae ia rātou. Nō teie heivaraʻa mātāmua, ʻaita atu e parau, ʻua manuia maitaʻi teie fārereiraʻa. Terā mai, i roto noa tātou i te ʻoire nō Papeʻete nei, haere mai rā tātou i te fare ʻāpuraraʻa rahi i roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa rima ia te Tuamotu Maʻareva, e hope i te 28 nō teie ʻāvaʻe, nō teie rā mahana māʻa nei, nā te ʻupaʻupa kaina i faʻaʻanaʻanatae i te taʻata, tei haere atu e hoʻohoʻo, nā reira atoʻa te feiā atoʻa e hoʻohoʻo ra i tā rātou mau taoʻa, terā mai te mau tātararaʻa. te taupeʻe o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nei, tuatāpapa noa ai te faʻatereraʻa Brotherson e te pārahi o te tāvini i te tāpura faufaʻa. Nā te pupu ʻUpa Kāina i faʻaʻanaʻanatae i te feiā faʻaʻiteʻite i te manihini. Mau hīmene tumu hoʻi nā teie nūnaʻa. Roto te hepetoma haere anaʻe mai mātou, e teie nei haʻamāuiui ā roa ʻōna, e ʻohipa tō ʻōna, nō reira te weekend, e rave mai ā vau te parau nō te ʻupaʻupa. E mea ora nā mātou terā huru. Nō te mea e peu hoʻi nā tātou te kāina. Peu hoʻi nā tātou terā e, il faut terā ʻupaʻupa i roto. E nehenehe parau te haʻamataraʻa te manuia ra tā mātou hōhoʻaraʻa haere noa mai te hoani, mai tā ʻoe i ʻite. E parau hoʻi ia rātou te taime hoani haere anaʻe mai, nehenehe haere mai piti, toru taime. E mai te poʻipoʻi nei, rave rahi te feiā hoʻohoʻo. Te ivaraʻa o te faʻaʻiteʻiteraʻa a te tōmite rima i te mata kainana, e hope ia i teie mahana maha i muri nei. Terā mai hoa here mā, hou tātou ʻa taʻa ʻē atu ai te parau ʻāpī hopeʻa roa nā tātou, hōʻē ʻati purōmu tei tupu i napō nei, te fenua Raʻiātea i te tuhaʻa Puohine, hōʻē taʻata taureʻareʻa 41 matahiti tei faʻaruʻe roa mai, ʻua ū ʻoia, ʻoia anaʻe i taua taime ra, tei roto rā teie tumu parau i te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi farāni, 29 atu ra rahiraʻa taʻata tei faʻaruʻe mai nā roto i te mau ʻati purōmu, i niʻa i te tua o tō tātou nei fenua. Faʻatae atu nei te mau rave ʻohipa, taʻatoʻaraʻa o te faʻatereraʻa o tā tātou nei ʻāfata teata, tāpaʻo aroha, tāpaʻo tāmahanahana atoʻa ra, teie nei ʻutuāfare tei topa i roto i teie ʻati. Tā teie atoʻa tumu parau hou mā, e ʻōpani roa i tā tātou nei veʻa nō teie hehei nei, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa roto maʻa te miti, tā tātou ia veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai Davidson Bennett nō ʻō nei, ananahi pō, tātou e fārerei faʻahou atu ai, ʻia maitaʻi pārahi, e ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.